Le roi qui désirait le temps. Il était un temps où le temps n'était pas. Il était un temps où le temps n'était pas, où le jour n'existait pas et la nuit ne tombait pas. La lumière brillait éternellement, égale à elle-même, sans jamais faiblir. Il était ce temps où régnait un roi. Il avait toujours été tel qu'il était aujourd'hui. Comme lui, son peuple ne vieillissait pas. Ni rides, ni cheveux blancs ne déparaient les visages. Les hommes naissaient déjà grands et ne comptaient pas leur âge. Et leur vie s'écoulait sans envie, sans dommage, sans que rien autour d'eux ne change d'image. En ce temps-là, qui ignorait le temps, le roi s'assoit un jour au bord de sa fenêtre. Il contemple sa ville si tranquille. Le ciel est sans voile, les arbres immobiles, et l'eau du fleuve le glisse à peine pour marquer ce temps qui n'est pas le temps. Le roi soupire. Quelque chose lui manque. Ma vie s'écoule encore et encore. Pourquoi ai-je ce sentiment d'inachevé, cette envie de... Il ne pouvait savoir dans ce temps sans le temps qui ne souhaitait plus être, mais qu'il veut devenir, qui ne désire pas vivre, mais qu'il aspire à vieillir. Assis à sa fenêtre, il regarde sa ville, quand derrière lui entre son grand chambellan. L'homme est avide. Il convoite la place du roi, il devine son tourment, et dans son esprit tortueux, un plan se dessine, une menace. Un sourire compatissant adoucit son visage. Il chuchote à son oreille comme on souffle un poison. « Oh mon roi, quel souci te ronge! Ta ville si belle ne peut j'en changer. Elle restera ainsi, à jamais. » Avec un triomphe caché, il voit le monarque serrer les poings, désespéré. « Rien ne changera jamais, jamais! Comment? Tu voudrais tout transformer? » Transformer, c'est cela. Quand ma vie enfin rencontre bosse et creux. Oh mon roi, murmure le malin, si tel est ton désir, je possède la solution. Il prononce alors les paroles qui devaient perdre son souverain. Derrière l'horizon vit un ermite. Il connaît tous les mystères de ce monde. Pour toi, je chercherai ce sage et je ramènerai le secret du changement. Il s'en va, naviguant sur le fleuve par-delà l'horizon, au-delà des déserts, plus loin que l'océan. Il atteigna enfin l'arbre hors du temps, la grotte immuable où se tient le sage. Nul ne sait ce qu'ils se disent, mais lorsque le chambellan est de retour, il tient entre ses mains 4 sacs étranges. Le premier si lourd qu'il racle le sol. Il est tissé de brume entrelacé de tiges. Le second, moins pesant que le premier, entremêle fils d'or et fleurs épanouies. Quant au troisième, léger comme une aile, ses débris d'écorce trempent dans l'eau de pluie. Et le dernier, vaporeux dans l'air, n'est en vérité que cendre blanche et vent gris. Le grand chambellan revient au palais, portant ce trésor confié par le sage. Il s'agenouille devant le trône et d'un geste hypocrite tend sa conquête. « Qu'est-ce? Ces sacs sont-ils le remède à ma tristesse ?»« Il t'appartient, répond le chambellan, de les ouvrir un à un dans l'ordre de tes désirs. » Le roi ne connaît du temps que le temps pétrifié. Sa hâte est immense de le remplir de rêves. Le sac le plus lourd lui paraît convenir. Il l'ouvre. Un cri lui échappe. Entre les tiges jaillit un parfum tiède, chargé de grains. Une brise l'emporte par les fenêtres de la salle. Le roi s'empresse au dehors. Il voit dans la cour autour des serviteurs et gens du peuple émerveillés cette semence tourbillonner, endiablée, puis peu à peu ralentir et doucement recouvrir les hommes, la terre et le fleuve.
Là-dessus, les nuages se déchirent et baignent d'une averse graine magique. Une tige pousse, puis deux, puis trois. Elle s'étire entre les pierres, et partout alentour, en leurs veines résident des promesses que le roi ne peut imaginer. Passe un jour et une nuit. Pour la première fois passent les semaines et puis les mois. Le roi et ses sujets n'ont de cesse de tout tenter, sentir la nuit toucher ses plantes, inventer. Jusqu'au matin où le roi s'éveille. Insatisfait. Le temps prend bien trop de temps, les plantes poussent sans jamais fleurir. Le grand chambellan se présente alors, il cache dans sa robe les 3 sacs du sage. Le roi soupire. Le temps a passé, oui, mais pour aller où? Aucun des bourgeons mystérieux n'a encore éclos. Le sac lourd de promesses me laisse inassouvi. Un autre peut-être? Sans tarder, il ouvre le sac d'or, un parfum subtil s'empare de ses sens. Des pétales s'envolent, éclatants de couleurs, mélangeant des teintes qu'il n'a jamais vues. Le roi ébloui se précipite à sa fenêtre. Partout où se pose la manne colorée, des fleurs s'épanouissent d'une beauté sans nom. Les jours et les nuits se remplissent de chaleur. Le fleuve devenu puissant file, tourbillonnant à la poursuite du temps. Mais un matin, le roi s'éveille, insatisfait. Le temps lui échappe. Vivre si fort me prend ben trop de temps. Quand puis-je voir grandir mon enfant, sentir une fleur, contempler le ciel? Le grand chambellan se tient déjà prêt. Il sort de sa sac les 2 sacs de l'ermite. Le roi choisit celui de l'écorce mouillée. À peine l'a-t-il ouvert qu'une senteur fanée remplit ses narines. Des averses froides s'abattent sur le royaume. Les fleurs se flétrissent, les arbres jaunissent. Du fond du pays accourent les orages. Les arbres déshabillés tirent leurs branches vers les feuilles qui s'envolent de plus en plus haut. Nuit et jour, jour et nuit. Les hommes prennent le temps d'observer le passé, de tirer les leçons de ce qui a été fait. Et le fleuve serein contemple avec indulgence la ville redevenue sage. Mais l'avez-vous pressenti? Un matin, le roi s'éveille, insatisfait. Il voit dans son miroir qu'il a vieilli, gris ses cheveux et ridé son visage. Son fils qui riait dans la cour n'a plus besoin de lui depuis longtemps. Son temps qui devenait le temps avait fui derrière lui. Je désirais le temps, je l'ai vu passer. Chaque année de mon fils est comme un cadeau. Aujourd'hui, grâce à moi, il profite de ce temps découvert. Mais y a-t-il autre chose? Un temps après le temps? Le grand chambellan s'incline. Son heure est venue. Il lui présente le sac de cendres et avec une grimace lui rappelle « Il n'en restera qu'un, ô mon roi, celui-ci renferme ton propre destin. Nul autre que toi ne saura ce qu'il contient. » Lentement, le roi délie les cordons, mais cette dernière fois, il ne voit rien sortir. Le sac s'éparpille en poussière dans le vent. Le monarque tombe sur les dalles d'une masse sans un mot. Dépassé par le temps, le roi en découvre la fin. Le grand chambellan triomphe. Tu as traversé ton existence sans en prendre le temps d'en goûter la saveur. Tu n'as pas voulu donner au temps le temps qu'il te demandait. À présent, mon trône, ton trône m'appartient. Mais le chambellan ne peut en profiter longtemps. L'ermite a lié son sort à celui de son maître. Dans la pièce gelée, une bise tournoie, les doigts de neige l'empoignent à son tour. Il s'abat, déjà mort, sur son maître, trahi. Depuis que le temps est devenu le temps, le fils du vieux roi règne à son tour. Se voulant plus sage que son père, il savoure pleinement les instants de sa vie. Et chaque jour, il célèbre le fleuve, qui temps après temps rythme les saisons. Impétueuse au printemps, ses eaux baignent les bourgeons. Fugueuse l'été, elles bondissent au soleil. Frémissante l'automne, elle s'habille de mémoire. En hiver, sous la glace, elle rêve à la renaissance et aux promesses du printemps. Le temps et le temps,
les secondes après secondes, minute après minute, heure après heure. Profitons de ce temps, profitons-en pleinement. Choupinettes, cacahuètes sont de petites marionnettes, sans baguette ni trompette, elles s'en vont main dans la main. Oh et choupinette, oh et cacahuète, oh et marionnette, venez faire la fête. Le roi qui désirait le temps.